Nyob zoo ib tsoom me kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hnub no zoo siab na, sawv ntxov tseem hnub no tuaj txog ntua pem toj siab no, tig loo rov qab mus ntsia nram tiaj nrag, tsis pom tag tsav yam nuj tus dab tsi lawm. Niam pom tag me huab pw hav dawb vog puv tim tej me kaum roob kaum hav, tej me toj roob hauv pes, niam laug tawm zog nrog tag niam kab me noog quaj zom zaws kho siab zim lawm. Niam nrog tau xyoob nplooj ntoos laim txuj tiag, tej me huab me cua txias zuj zias ib cim paj tsiab peb caug, lub sij hawm tig lug lees rov los txog ib dua ib zaug. Kho kho siab lawm. Hnub no yuav los hais kwv txhiaj pub rau nej mloog nawb. Thov caw nej los nrog kuv mloog kwv txhiaj ua ke os. Txawm hais tias kuv hais tsis zoo los nej zam lub txim pub rau kuv os. Tsis txawj hais ces lam hais dog hais dig, hais xu doj xu da zoo li tej me tshis daig qhov laj kab xwb lawm. Nej lam nrog kuv mloog na yom. Nim yam tus teb lawm tes Hmoob cas txhua niam lawm txhua zaus es nim pom tau txiv neej tub li kuv no tawm hais lus tus taw rau YouTube rau huab cua es nim tsis paub txiv neej tub lub xeem ruam xeem Hmoob dab tsi os, lub npe tuaj hu li cas es hnub no txiv neej tub sawv yos cev yees hais kwv txhiaj ib tsham moo raws rau kwv tij neej tsa nej txhua leej txhua tus kom hnov tshaj txiv neej tub lub npe tej leej niam leej txiv muab tig hu zos ua txiv nraug txawm zoo lub xeem ces yog tuam Hmoob xeem Phaj txiv leej tub tsis yog ib leej tub nom tub tswv tuam nyob nram nroog yog tau leej niam leej txiv leej me tub ruag khwv noj khwv haus es kawm nyob rau rooj yas sab os Hmoob txhia niam txhia xyoo nej pom tau txiv leej tub li kuv hais lus tus taw rau saum huab cua tawm YouTube los nej tsis paub txiv leej tub li kuv no lub npe tuam hu li cas os, lub xeem tuam xeem Hmoob dab tsi es hnub no txiv leej tub thiaj sawv yos ces yeej hais kwv txhiaj ib tshaj. Moo ntawd rau ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa nej sawv daws tuaj kom hnov thooj txiv leej tub lub npe ces nej lub xeem tuaj yog Hmoob xeem Phaj, lub npe niam yog tau rooj nteg nram ntej ub leej niam txiv muab lwm muab tis li zos hu ua txiv nraug txawm zoo leej tub li kuv niam tsis yog ib leej tub txawm tub ntse tuaj mus ua nom ua tswv tuaj nyob nram nyob nruab nrag leej tub niam yog tau leej niam leej txiv ib leej tub ruag khwv noj khwv haus nyob rau pem laj roob Hmoob zoo lub laj xeeb xauj xib tuaj rau nram npoo chav moo ntawd rau tsoom kwv tij neej tsa nej txhua leej thiab txhua tus nej hnov nej tsis txhob thuam tus tsis xav luag nej ho muab khaws coj mus pab kuv mloog na lawv tes Hmoob os.